Из букъа тӀехьашка санна латт Ӏаш кулгаш. ХӀама. ХӀама латт. Атта хет сона иштта, Адам. Букъа тӀехьашка кулгаш латтар лай оамал я, хьалхашка хьалдехьадах. Мича киса дехка латташ хилча хоза мичад, мича хьоадда из? Хьажал, иштта латт вес. Иштта? Иштта. Да, дам да иштта атта. Атта дале деце, букъа тӀехьашка кулгаш латтар оамал я, эздий Ӏаьдала хьо леладе вале, хьалхашка иштта хьаллаца деза. Да, хӀанз да ховш хургвоц. Кулгаш хьалхашка латташ дола Ӏадат вайна мичахьара денад аьлча, хьалха маӀача наха шоайца даим урс, тур, шалта леладаьд. Аьрда кулгаца хьаллоацаш хиннад цар из. Иштта аьтта кулгаца дӀакъайладоаккхаш хиннад. Из согахьара маьрша ва хьо яхар хиннад. ХӀаьта хӀанз е урс, тур леладац вай, цига денз е оамал йисай вай. Лай оамал я букъа тӀехьашка кулгаш латтар. Эздийча наха оамал я кулгаш хьалхашка латтар.